lah, duduak lu. Duduak lah siko lu. Duduak ka Mak tanyo. Alah, Mak. Lah salasai sakolah, Mak? Alah, Mak. Alah, mau ujian alah. Kan ndak ado lai, Rek? Tapi rencana kan sudah ko ka karajo, nak kuliah. Ah, ndak itu lai ka kuliah, tidak Mak, alun ado apak, apo, alun tibo karajo apo ka Mak, eh. Ina lah Mak carian lah jodoh. Ipul. Ipul ma? Urang kampuang sabalah tu, ha. Yang ma? Nan toke, apo tu, toke taranak tu, nan taranaknyo banyak. Nan bini tigo tu, Mak? Ndak baa nyo lah cari. Deh, Pina ketek baru masa yo samo inyo lah, tigo bini tu. Ndak baa nyo, pokoknyo sanang dek, bahagia dek, ndak itu, tanggung jawab. Kan Pina pajalanan tu masih panjang gitu, jadi masih bisa lah untuk karajo dulu. Mancaliak iduik awak, mancaliak apak, ndak ibo dek apak tu, nah. Nak sanang lah saketek awak, nak. Dek, ndak mamasak iyo samo inyo, tengok mak tu alah tuo, macam anaknyo tu lah samo godang samo na gitu. Baa lo. Kalau itu tu kan biaso, kalau padusi, ketek, laki-laki. Biaso tu nyo. Bayangkan lah, Mak, samo godang samo apak gitu, samo tuo jo apak. Masa yo awak samo inyo? Indak lah, Mak. Indak lah, baa, Mak lah, panjang kalau lah. Apo? Ngecek-ngecek ah. Ngecek apo? Ngecek sini apo? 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 Oh, Pina camak. Hah? Ah, iyo, iyo, ngecek anu. Nikah-nikah. Ado nikah-nikah dak? Pina lah Mak carian lah jodoh. Pina. Oh, den anak den jodoh jo urang gaek. Den anak den nak umua den jodoh ni, ibo den sekolah. Iyo, den nak umua. Tapi jadi siko, lah aku terus. Bialah pintu tutuik, nak do di rumah, re. Lah gaek tigo bini Ipul dek kau, masa iyo mau kau ampek je dek kau. Oi, a carito kalian ko? Ndak ado carito. Ndak ado, ndak ado. Apo doh? Nyonyo den lah den, den manjodoh anak den. Nak anak den yo, mangalo kalian sewa. Yo, baa tu dek urang gaek bajodoh anak den. Itu jodohnyo lah takdir tu. Ai, kalian lah kecil jodoh je cari lo lah dek kalian. Iyo, lah patik, lah patik samo, ndak urusan kalian dah. Indak ibo jo anak. Jan jodoh-jodohnyo lai samo urang gaek. Alah, urusan kalian. Ini anak den, pai kalian, pai. Ih, urusan kalian doh. Nah, bialah, Ipul. Ah, Mak panggil lah Pina sabanta lu, yo. Jadi, Mak. Nah, duduak, asa ngecek-ngecek lah kalian dulu, Mak ka dapua, yo. Ngecek lah dulu. Baa makan Pina ko? Eh, jan bapak-bapak lai. Hah? Itu masih ya, kan yo apak samo badan samo apak awaknyo. Rencana kan Uda ka malamar nah. Hah? Tarimo atau masih ado keraguan dengan Uda? Indak. Mak, Mak, kawan lagi ko, Mak, malu, Mak. Ya, lu. Sampai salam ka Pina, Mak. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu, Mak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mak. Salam juga. Beneran ini rumahnyo ka apo, Bol? Iyo. Iyo, Jan. Ah, ngecek-ngecek cubo kojang. Dah. Mak. Mak. Ko Mama Pina. Metek Pina. Metek Pina. Ah, ko amak, amak Pina. Ah. Ko kawan awak. Jadi, mukasuik datang kami kamari, Mak, ah. Iyo, untuak manyampaian niat elok si Ipul, Mak. Inyo iyo ka malamar anakan Mamak itu, kan. Iyo, dah, ambo sabagai mamak yo, batanyo juo ka inyo. Rancak batanyo ka inyo lu, Mak, eh. Sabab inyo nan ka mamakai. Iyo. Bak kato urang iyo bajojoleh lah awak, eh. Awak urang Minang, eh, iyo, dek inyo untuak pakai salamo, eh. Imbau lah Pina dulu. Awak samo-samo dangan. Ayolah, tunggu sabanta. Ko Ipul samo mamak-mamaknyo nak maminang Pina. Eh, nak nio balaki kini tu. Nyo amaknyo maso-maso, yo jodoh-jodoh nyo awak nio balaki, jodoh nyo. Untuak lai amuah. Ndak nyamaknyo lah, balaki nyo lah. Eh, kalau ndak mangingek bapak ko, yo balaki lah nyo jadi, nyo jadi. Hah? Kau, iyo, Jan. Ku kasih tahu ya sama kau. Kau tu sadar diri lah, tampang udah tua kayak gini kan, cari istri yang muda kayak gitu. Jangan malu-maluin kita jadinya kan. Ya kan cinta nggak Iya, Mama. Umur. Iya. Ulang, ulang, ulang juo deh. Iya, Wan, tak, tak mau, Mak. Nang itu deh. Tapi kau sayang banyak, Mak, tu. Saya sayang dah, udah lah, Pul. Ini kau daripada capek-capek, aku udah capek ke sini kan, biar aku aja yang bawa. Niniak tuo urang gadang ni indak juo dang, ni ko nak kenek kan si mamu urang.